Nicole pingo Talaw nila kag mga itse Nicole Ci bevek ule kaming chu Nicole Malsawmsangi nia aizo Mizoram kapianga tuna hian kumsom pakwa kamang mekani kasan zong hi fit nga le inchinga ani a sangni somni pathum khan high school kazawa kazirna chunzom turin ma kalmekani tuna hian kachung tinen greenwood indiana kan umkhomani Kano panlai chuan fashion show lam katui zoka mase nikum khan purabartan beauty pageant tel tuin mer soma katel nu chang chuan katui chhota zel ni Miss Myanmar pageant atan chuan Myanmar descendant shang anyuntala Miss NCI pageant atan ro chuan China Philippines le India chang anyuntel homani Atira chuan theilam intir karulruka amaro chu ramsang sukna awangin Mizo hlange zarkut pheya ti hla kawasani Andang nam khop mai Miss Myanmar kani chang hian mi tam takin milo seveta a mi te enton tla kanun apoi mo don khop mai chu karulruka Tezel su kadu thusam ani a mase kan hmanam hun ka jado wangin ka chu pitham ka takada Pon moina hi chu moina klontling ani lova moina taktak hi chu chungril lama a ni in ka sha Asen hi amoinia on Kanina niya zapui davin kachuang zok chin. Oh, mange Mizo chung hi kanina titiang tu ani. Tamtak se pathian kachung tele kachante hi katan chuan ampui mu berani. Tu nak tak hicuan kena ilo. Min pangai dia tu ni puat se pathian cimi le chung tengai pui mo mi ni se. Mani ni na siya siyan le mani inventog na nei kan mamo in ka siya. Kima ni hian oma Mizo ni insure nga nun kan man me hian Mizo na kan humhal alo ni Kipo kalome mang chafe kule